Yo pensé que era más alto. ¿La quieres tomar? Sí. Yo no, yo No, no. después si no te vas a ¿Usted? Ya. Se siente como un collar. Le puso la cola en la Mira, nariz. ¿está grabando? Que se sienta ¿dónde está la cabeza? Ahí. Ahí está. ¿Cómo se llama? Pitombola, nominal. Esta se llama chocolate y esta es una pitombola albina, se llama ahí.